Amalawi kulinji no kulinji kumave kulinji no kulinji kumave kumave tsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanye to kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kulibaji kuti usauka kulilabe nanga solo la ledesi ya odija shirugu goju yena panji nanga ngani zonyati sasuri jani kumboro bagari kulinji mwera nanga wanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga ochuta mwazuga baji nanga atenzi redio kukurijani Oguliji, tikudalira ino, Oguliji. Lero ndi pa 13 May 2026 zinalanga ndine Mayana Chunga kukulandirani ku programu yomaliza sabata lino, programu ya kulinji. Ndipo lero tikhala tikukambirana nkhani imene yakhala kuchitika ku South Africa, kumeneku anthu obwera, anthu okagwira ntchito zosiyanasiyana, maka iwo amene amatchedwa kuti ma illegal immigrants, amene alibe zikalata zovomerezedwa kuti akhale mdziko la South Africa, akhala kupangidwa zipongwe zambirimbiri zochuluka. Ndipo ena mwa anthuwa ndi Amalawi. Ndiye mpulogalamu uyi tikhale tikuyankhulanso ndi Amalawi ena amene ali konko ku South Africa kuti kodi zinthu zili bwanji, chikuchitika ndi chiyani. Komanso nkhani iyi mwina ife timangoyiona m'masamba mchezo, timangomva zouzidwa, koma chimene chikuchitika kwenikweni ku Cape Town, kandi ku Johannesburg, kandi ku Durban, kandi ku Pretoria, kodi chikuchitika kwenikweni ndi chani. Nkhani yayikulu imene tukambirana ndi meneyi. Ndipo mstudio muno sindili ndekha, ndi Innocent Mphongola amene ali mkonzi wa program imeneyi siku la lero. Innocent, wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kayo Wayana. Inenso ndadzuka bwino. Nkhani ya lero ndi jamati xenophobia, kapena kuti khala mchitidwe wolimbana kapena osafuna ndi anthu obwera ochokera kumaiko akunja kuti akhale nanu limodzi. Ndipo mdziko la South Africa zimene zikuchitika kwambiri kwa amene amatcha kuti ma illegal immigrants, anthu amene alibe makalata wovomerezeka kuti akhale mdziko limeneli. Ndipo ambiri mwa iwo ndi Amalawinso. Kumeneko tikuona tikudziwa tikumvesedwa kuti chiwerengero cha Amalawi nchokwera. Some speculate to be even in a million or so plus. Amalawi amene ali kumeneko. Ndipo Amalawi amene akugwira ntchito zosiyanasiyana, koma ambiri ntchito zawo zimakhala za nyumba kapena za mashopu, zoterozo, osati za maofesi kwenikweni. Ndipo pali maderanso ake Malawi muno amene timadziwa kuti anthu ambiri amapita South Africa. Kuli madera akumzimba uku, kuli madera akumangochi, madera ngati amenewo amene anthu ochuluka amakhala akupita kumeneko. Ukapita pa immigration, dzulo madusa pa immigration mzinda wa Blantyre, Innocent, panali anthu ochuluka, kamula anthu. Ndipo ndimanena mgalimoto kunena kuti anthu ochuluka awawa, I'm not mistaken, ambiriwa akhala kuti akufuna mapassport kuti azapita mdziko la South Africa. Sindikudziwa kuti iweyo zakujoinizi usunaganizeko zokuti unyamuke utisiye upite kumene anzalo kumene kukhanga tizikwayendera. Nkhani imene ndi nkhani imene I think kumalawi kuno anthu ambiri akafika pena pokhanga ti ayesera kupanga zinthu ziwiri zitatu zikuoneka ngati zakanika, kumene kumakhala last resort kuti bwanji tipite ku South Africa kumene kuti kathamange tikaone kuti tipanga zotani. So ena basi ndichikhalidwe mene kulili kumadera kumene amachokera, mwina madera aja amene mwafotokoza kale, Mzimba, Mangochi, madera ngati amene aja kawiri I think chimakhala ngati chikhalidwe kuti basi mwina munthu akafika pa age yake the next thing akuyenera kumapita ku South Africa kumene kuti akagwire ntchito. Komanso ukayang'ana Wayana, timayang'ana zolembalemba zina zikuonetsa kuti pa sabata Amalawi pafupifupi 490 thereabouts amabwezedwa kuchoka mdziko la South Africa kuabweza kubwera kuno ku Malawi. Ndiye mene wafotokozera kuti ukapita pa immigration pamakhala gulu lalikulu la anthu ena aja akabweza timati depoti akabwera kunoko sapitanso kwawo, amangofika pa immigration pompaja
akudikira kuti apangisenso passport abwererenso ku South Africa. So ndi chikhalidwe chimene takhazikikamo kunoko ku Malawi, komano kupita ku zimene koma munthu oti amukaniza kunena kuti uyu salowe mdziko la South Africa kapena kuti akuchita deport akubweza ukaluwanso bwanji pamenepo ndi kuti zinthu zake zimakhala zachinyengoto. I think pamakhala njira zina chifukwa ma passport ena amakwacha kuti basi munthu ndikuti amakasintha somwe na dzina akwena kusintha dzina ndi zinthu zina ndi zina, so kupangaso passport ina kuti abwererenso koko akadziwike ndi dzina lina ifati dzina limene anapita nalolo amugwira ndeti ladetsedwa alayikidwa mwina mu system. Zinthu zimenezo zimachitika through and through. Now zimene zochitika ku South Africa nzika zakumeneko zikunena kuti anthu awa akubwera kutitengera ntchito zathu, anthu awa akubwera kukwatira azichemwali athu, anthu awa akubwera kutionongera dziko akupanga umbanda ndi zina, so akuapanga target anthu amene acha. So ndise akumalawi kokha Nigerians, anthu aku Ghana, anthu kayande aku Somalia, anthu aku Congo akuapanga target anthu onsewo. Komano ife chifatire ndi population iso yambiri ndifakire mati ifeso tininkhawa kumeneko kuli anthu athu zinachitikapo sombuyomu amalawi angapo anapezati anakumana ndi mavuto ochuluka. Kodi padakali pano zikutani nanga tipange bwanji ngati dziko chifukwa yonena kuti izizi zikukhala ngati no anzathu aku South Africa ndi chikhalidwe chawo. Kodi tilolera kuti tizingopitirira kukhala amene tikukhaliramu? Zilipo zinthu zimene tikhoza kukonza kuti mwina tilongosole mavuto ngati amenewa. So ndi zina mwa zinthu zimene tifuna tiunikirane mmawa wa lero. Amene amapita ku South Africa kwakukulu tamanena kuti ndi ma economic immigrants kapena economic immigration kuti amene wakupita mdziko la South Africa chifukwa cha nkhani ya zachuma. Koma zimaoneka kuti ngakhale makolo athu kalero ankapitanso kumeneko kugwira ntchito migodi yosiyanasiyana kumapeza ndalama kumatumiza kuno. Ndiye moti palivena amene anakwatira kumeneko anabereka moti kuli ana ochuluka amene makolo awo wina ndo ku Malawi wina ndo ku South Africa. Ndipo zikuoneka kuti azimayi akumeneko aoneka kuti amakhala ndi chidwi ndi azibambo ku Malawi kapenanso obwera akuti makhala opereka makhala odziwa kusunga mwamuna kapena mkazi. Ndiye tikhale pomwepo Malawi timve kuchokera kwa Malawi ena amene ali mdziko la South Africa kuti kodi chimene chikuchitika ndi chiyani, koma amene anali Innocent Mbongolo kutiyikira ndithu ndemanga yake. Lero tikhala ndi alendo osiyanasiyana mpulogalamu iyi ndipo mungatenera tikhala ndithu ndi alendo awa tili ndi maripoters athu Yohane Simon, Imam Wali komanso Fares Tambo. Maripota athu ndi amenewa pomwe alendo athu mpulogalamu iyi amene tikhale nawo kumakambirana nkhani imene ndi Robert Mkwezalamba amene ndi Human Rights Consultative Committee person, komanso tili ndi Ernest Kalimanjira uyu ndi Malawi amene ali ku South Africa. Ndi Dickens Kazembe as well. Amene South Africa. Onsewo tikhanawo mpulogalamu iyi. Musachoke Malawi, pulogalamu iyi njofunika kwambiri. Titaso kumva maganizo anu mutakulemba pa samba la mchezo times 360 Malawi pamenepo tikutha kutionera mstudio muno kuti tavala chani lero, tavala mashati okhaokha mawa holiday. Ndiye muthawika ndemanga yanu kuti timve kuti kodi what's the solution to vuto limeneli, tingatani ngati dziko kuti tithane ndi vuto la abale athu kuchitidwa zipongwe mu dziko la South Africa. Nanga titanena kuti iye abwerere, akabwerera kuno azatani ntchito azazipeza mpungolo. Pamenepo ndi pamene pali nkhani ndi zinthu zimene tikuyenera tiyang'ane kuti mukafunsa kwambiri anthu amene amafotokoza kuti ife titakhala kumalawi kuti ndi ntchito tikupeza lanchere zikhoza kuchita bwino. Munthu amalola kukhala garden boy ku South Africa kumawathandiza kuno kumanga nyumba mwinanso kugula galimoto, kukhala garden boy kumalawi kunoko zinthu zimenezo sizingatheke. So pali nkhani zina zokhudzana ndi chuma menenso chilili chuma mene chikuyendera kuno kumalawi akuyerekeza ndi ku South Africa. Zimenezonso ndi nkhani zimene tikuyenera kumapanga consider tikamakambirana nkhani izizi kunena kuti kodi tikhoza kukwanitsa, komanso ndi anthu angati amene tingalembe ntchito kunoko ku Malawi chifukwa as we speak wayana anthu amene ali ndi ma degree ndi malova alipo ambirimbiri. Anthu amene ndi ma diploma ndi malova, anthu amene ali ndi ma certificate kandi ma MSc ndi malova alipo ambirimbiri. Kodi economy yathu ikhoza kupanga absorb munthu wina aliyense atafika pa msinkhu kuti afuna ntchito? Pamenepo ndi pamene tikuyenera tizikambirana. Zikomo kwambiri.
Onetsera kuti kulinji Bantaya lilongwe kulinji Kumzuzu mwanyeto kulinji Nanga kuboma kukushirika jani Mwani akotia kulibaji Kudi usauga kulilabe Nanga osolola ledesi ya odija Shirugu goshu yena panji Nanga ngani zonyati sasuri jani Kumboro bagari kulinji Mwela nanga wanugo kulinji Kudi kuboma kusteri hausi kulinji Nanga ochucha mwazuga baji Nanga atenzi dio kuburi jani Kulinji Tikudalila ino Kulinji ndikaona palaini pa kuoneka kuti tsopano afika alendo athu tsiku la lero ndipo mwa iwo awiri ndi amalawi amene ali mdziko la South Africa akuoneka kuti kujoiniko adzuka tsopano ali palaini kuti tithawe yankhula nawo amene ndi Dickens Kazembe komanso Ernest Kalimanjira. Poyamba ndipereke moni Kalimanjira, mukundimva? Ndikumva ndi tathokoza Kalimanjira. Inu muli mbali iti ya South Africa kapena for the purposes of this program simungafune kuti mutchule kuti muli kuti? Choyamba ndipereke moni kwa mahost onse alendo ali mu studio onse radio komanso amene akutioneranso pa TV radio. Ine ndikuchokera kuno ku Cape Town. Chabwino. Mdziko la South Africa. Chabwino, tathokoza Kalimanjira. Dickens Kazembe, inu muli mbali iti ya South Africa koma poyamba muli bwanji? Inenso kuno ndili bwino. Ami tipereke semani kwa mahost nonse. Nene ku Malawi ndili kumvera. Inenso ndili kuno ku Cape Town. Chabwino. Ambiri timamva kuti ku Cape Town bola ako ayina amatero. Amati kumeneko kuli azungu ochuluka ndizochitika zake zimasiyana makamaka ndi mu Johannesburg. Ndifuna kuti ndive maganizo anu tiyambire pamenepo kuti kodi zimenezi zafalikiranso mpaka na ku Cape Town kapena zilinso ni madera ake ku Cape Town iko. Tiyambe ndi Kalimanjira. Kazembe, mukundimva? Ndikukumva bwino ndi. Chabwino. Khala ngati Kalimanjira sana ndimve ndiyambe ndi. Mumveka bwino. Hello? Yes, fotokozani ndithu. Mali kulongosera mumveka bwino kumbali ya kuno ku Cape Town tinganena kuti kaya yakhuzana ndi imeneyi yazo menyana kapena yothamangisana isizi machulukira kwambiri. Ndikuyankhula ndi with experience chifukwa ndakhala kwa zaka zochuluka ndili ku Cape Town kuno. Chabwino. Kunoko mwina ngati zaka zingati? Kuno ndakhala kuyambira 2013 uzafika pano. Chabwino. Nthawi zambiri timakhala tikungomva nawo ngati ku Johannesburg ku Durban madera ngati amene wazimachulukira. Koma ku Cape Town kuno timakhala kunditundika mwayi kuti timatha kumakhala kuno timatha kumangopa timatha kumachitika kumati madera ting'ono koma sizijengako mphamvu ngati mmene timakhalira madera enawo ngati mmene zikuchitikira pano pamwe kunoko sizi kuchitika nawo. Chabwino. Kalimanjira mukundimva? Ndikumva. Kalimanjira wakhala ngati mwina foni yavutirapo sakutha kundimva. Fananso nimafuna ndafunse kuti kodi kumene muliko zimenezi zikumachitika kapena ayi. Ndiye kakonza mukundimva? Chabwino, zikoma kwambiri. Experience yanu ndiyotani chipitire mu South Africa nkhani imeneyi yokhuzana ndi xenophobia? Mene anenera anzanga Kazembe kuno ku Cape Town sindikutha kukumbukira makamaka zimene zikuchitika zamba kuchitika nyezi kuti apitayi kunoko sizinachitikepo ndithu sinamve ndi munthu mmodzi. Kunoko timakhala mtendere ndithu ngakhale zotigwira zonena kuti mapepala ali kuti sizimachitika ndithu pokapoka patakhala kuti mu flat kapena mu building mukukhala inuyomo mukupangika zinthu zachani zosakhala bwino kugulitsa ma drugs kapena za uhule ndiye kumabwera polisi ndiye mwatsoka
kumapezeka kuti inuyo kapena iweyo kukhala mbuilding imeneyoyo akugwira nawo koma sizimachitika kuno Cape Town chimene mwachidule kunena kuti sizikuchitika nawo zimene zikuchitika ku Joburg kapena ku ndipo timulikale mdziko la South Africa. Malawi ena sali amwayi ngati inu akukumana ndi zikhomo zosiyanasiyana maka matauni amene mwanenawo ngati ku Johannesburg, ku Durban ndi kwina koteroko. Inuyo ndikukhulupirira kuti mmacheza ndi amalawi amene ali ku Joburg, mwachezapo ndi amalawi oti mwina zawachitikira ndipo zawaonekera. Kwenikweni tifotokozerani ife mwina timangoona masamba a mchezo, kwenikweni akamanena kuti anthu akukumana nazo kumeneko chikuchitika kwenikweni nchani? Tiyambe ndi Kazembe. Ineyo ndilongosole motele nditafufuza naneso kumbali yanga. Chabwino. Koma ndikhala ndibwerera pambuyo pang'ono kuti ndinene kuti vuto limene lilipo pano pandilonera kuti ku South Africa kuno anthu obwera tachulukako. Chabwino. Ngakhalenso Cape Town kuphatikizira Cape Town kuno. Ende kuchuluka kwa kubwera kwa anthu obwera afe kuti kupangisana kumalo kuno kukhala ntchito zovuta anthu kuti azipeze kuphatikiza ife Malawi ife ngoti wina aliyense achali nake anthu akonkuno imene zikuwapangisa anthu akuno kwacha makamaka aku Johannesburg amene ndi ku Durban amene ali anthu wachidzulo kukhala ndi mtima ofuna kuti mwina atha kuyakhala ndi moyo yamba kuthamangisa anthu obwera kuti atha kugwira atha kumapeza mwayi nawo kumagwira ntchito. Ndiye kuchafufuza kumbali ya ku Durban zikuoneka kuti kumene kuzikumavuta ndithu even though anthu ena amanena kuti anthu sinamve ngati mezi machitikira zaka zapita kuti kuyamba kumaocha kumamenya koma anthu akumakhala monso wamtendere ndithu makamaka anthu akakhala kuti alowa munsewu ndi akuyenda kwapezeka kuti mashopu asekedwa anthu ena akuthawa amene malo amene amakhala kuti akabisa malo ena ndi ena. The information imene ndinayo yambiri yokhuzana ya kumeneko ndi imeneyo koma vuto limene lilipo ndilonera kuti ku South Africa kuno Malawi tilipo ambiri kwambiri, anthu aku Nigeria alipo ambiri, ningoti anthu obwera alipo ambiri koma ano achena ake akamationa amangoti wina alisa alibe mapepala kona amangotchula kuti anthu opanda mapepala apo koma sikuti alisa amakhala alibe mapepala koma yo akakhala mukhala kwa amangona ngati obwera wina alisa amakhala alibe mapepala. Akazembe vuto limene kuchitika ndi limene. Akazembe kodi kumeneko ndi kuti zimayenda kwambiri kumeneko anthu akuboleza ndithu anthu akumakumana nawo makobiri ochuluka chifukwa ngati anthu akubwera ochuluka mdziko la South Africa kuchokera maiko ena ndi kuti kwayenera kuti kuli bwinoti kumeneko. Khangati sana ndimve ndipite kwa Akalimanjira. Mwandimva Akalimanjira? Ayi ndithu ndikumva. Ndikufunsa ndimafunsa Kazembe koma khangati sana ndimve ndimanena kuti ngati anthu ochuluka kuchoka maiko ena nkumapita South Africa ko ndi kuti kwayenera kuti kumeneko zikuyenda tu kwambiri. Moyo ndi ofewerako lankholanga litakukhala pang'ono la losati lokomera kwa wina aliyense koma tinganene kuti kunoko tikapanga compare ndi kumudziko kunoko zinthu zili machibeta. Chabwino kulongosola kwanga kunena kuti ntchito imene amagwira kunoko garden akapena kugwira ntchito nyumba tikapanga compare malipiro ndi akumudzi munthu amene ali mu office ingi wa mu office amakhala kuti akupanga mpose munthu amene akuti anagwira kuno ntchito ngati zimenezi. Garden kumene kwakulanda ndalama zambiri kuposa munthu amene ali mu office kuno. Ndithu zikuchitika ndithu makamaka kuno Cape Town. Ku Cape Town kuli ndi advantage onena kuti ndalama zinaperekedwa kunoko zimasiyana kwambiri ngati Joburg komanso ndingafunanso ndiyankhule pang'ono nkhani imene yankhula Akazembe imene munafunsa kunena kuti chifukwa chanji kunoko kuti ndi ufulu pang'ono. Nkhani yake ndiye kuti kunoko kwambiri kunoko kuli makampani kamene kuli azungu ambiri amene amafuna ngati at least mukukhale ndi mapepa oziyenereza pamene ukufuna ntchito ngati passport asylum seeker komanso kulibe ntchito zangati za machina amene amangoti lero bwera muzakuyambe ntchito mwazitoza ndeno South Africa nisamaona kwambiri ife ngati anthu abwera kuti kwatekera ntchito zawo kuno Cape Town idani kuchiteza Joburg ntchito zake nzimene za mashopu amsomalians machinas ndi majority ambiri amapezeka kuti
akungoenda yazi ntchito zomwe chitakuoneka kuti uyu ndi foreigner watenga ntchito yanga whereby kunoko kumakhala ndithu kuli ka control kapang'ono ndithu konena kuti munthu sangakudziwa kuti ukugwira ntchito bakuli because kumakhala ngati yazi ngati kuchido. Ndakumvesani Innocent mwina uli ndi mtemanga tisanalowetse Mkwezalamba. Mwina ndimafuna nene kuti mukufotokoza kwa Kazembe komanso Kalimanjira I think nkhani yayikulu ndiyonena kuti nkhani yachuma kuno khangati zimativutirapo uko zimayendako bwino chifukwa cha zimenezo anthu mwina amakaona kuti ine kuli bwino ndikhalebe kuno ku South Africa despite kuti tili ndi ma challenges ngati amenewo komano mwina mbali ya Cape Town yomwe nakufotokozera ikuoneka kuti it's a different world altogether kusiyana ndi mu Johannesburg. So mwina tiye saso tilumikizane ndi anthu ena amene ali mu Johannesburg amene mwina akhoza kupereka chithunzithunzi chosiyana ndi mmene zilili apapa komano in short nkhani yake ndi nkhani zachuma kunena kuti kuno khangati ku Malawi kuno zikutivuta kuti tione kuti anthu ogwira ntchito amene wati asamala bwanji olonso kungowapatsa ntchitozo kuti ntchitozo zilipo zioneka zovutirapo. So ndi chinthu chovuta kwambiri kunena kuti tikukhala ngati tili kwa eni kodi kwa eniko aine wakewo tsiku linaso akazaganizano kuti alimba mtima ndithu zenizeni kunena kuti inuyo basi zizatithera bwanji pamenepo pali vuto lalikulu. Mwina sopano tipite kwa Robert Mkwezalamba. Mkwezalamba mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino kaiyo bwana. Ayi, ifenso kuno tadzuka bwino. Nkhani ya xenophobia inu mmayimvesa motani? Of course ena khanga dali pa wireless ndezi kubweresa ma feedback nde mwina mafena ndizivutika kumva komabe ngati mukundimva nditha kupitiriza. Pitirizani ndithu kumbali yakuno tikumvani muno bwino. Okay, xenophobia kwambiri ndi nkhani imene tinganene kuti ndi chinthu chimene chimachitika chifukwa cha udani kapena mantha kapena kuti mantha. Tikayang'ana mawu woti xenophobia ndi mawu amene anachokera ku Chigiriki onena kuti xeno foreigner phobo phobia yomwe ili ngati mantha ndikuti ndi mantha a munthu wobwera. Tikayang'ana ngati South Africa zimatengera kuti kungomuona munthu kungomuganizira kuti uyuyu si wathu si mzathu uyi ndi chimene chimagulisa kuti pazikhala kuti pali xenophobia kapena kunyazisana kusalana kuti funa kutengera nawo limodzi pa zimene zikuchitika mdzikomo kapena kungodana nawo chabe pazifukwa zingapo. Pali nkhani yakusowa kwa ntchito ku dziko la South Africa tili ndi ma South Africans amene ngeni dziko inde koma akukanika kupeza ntchito akukanika kuchita mwayi wa business ndiye anthu amenewa amayang'ana anthu obwera ngati kuti ndi amene akuwalanda kuthekera kwawo. Nchifukwa chake ndithu kumakhala za jealousy zosalana kumenyana kuphana chimene chimachitisa kwambiri nchonena kuti maiko athu maboma athu South Africa Malawi kuno kumwera ku Sadiki sitikwanirisa mfundo zimene timakhazikisa zofuna kuthandiza anthu chifukwa ngati tikang'ana bunge la Sadiki wa African Union cholinga chake chinali chonena kuti anthu aziyenderana azikhalirana tizitukulana mu zochito zathu za malonda za umoyo wabwino komanso kulimbikisa chitetezo. Koma chifukwa cha mbali ina ya nkhani ya ziphuphu ndi zimene zapangisa kuti mchitidwe osalanawo kapena kulowa opanda mapepala oyenera ukule. Chifukwa kwambiri kwa ife tikayang'ana sikuti nkhani ya xenophobia kapena zimene zichitika ku South Africa ndi nkhani yoti kapena alibe mapepala ukoko kumangokhala kubisalirako. Nkhani ndionena kuti kodi titampasa wina aliyense mwayi othekera amene tingakwanise ngati dziko like even ku Malawi kuno ku South Africa kodi zipangisa anthu kuti ayende apite dziko lina kapena akhale opanda mapepala. Ngati munthu alibe pepala koma amulemba ntchito yokonza galimoto akutha kukonza bwinobwino mwenye kandi mzungu ku South Africa ndikusangalala kuti galimoto yanga yabwerera pansewu nkhawa yathu ikwenera kukhala yoti chani nkhawa ikwenera kukhala nati kodi iye makhalidwe ake akhala otani. Ayankhula achimwene anga ku South Africa kuti nkhani zikulu zimene akunena akuti akubweresa umbanda ndi umbava
akugwiririra ana, akumwa mankhwala osokoneza, akumabweretsa mankhwala osokoneza bongo. Izizi ndi zimene zakhala zili kale mu dziko la South Africa kuyambira kale, mbiri yakalekale, sizikubwera ndi anthu obwera. Anthu obwera ngati akubwera mkungowonjezera kapena kutenga nawo gawo, koma sunganene kuti izizi ndi za anthu obwera. Chifukwa aliyense akamapita ku Joni amauzidwa kuti kumene kumwe wake ndo oyipa. Ukuyipa chifukwa cha khalidwe losasatira ndondomeko ndi malamulo ku South Africa. South Africa ndi dziko limene anthu ake sasatira malamulo. Apapa zanazana ali a President Zumande, a President aku South Africa azuzula koyamba mchitidwe wa xenophobia, nkumanena kuti awawa ndi anthu osokoneza, amene akumenya anthu obwera awa ndi osokoneza, anthu osowa chochita. Kuphwanya malamulo kumeneko sitikusatiranso iyayi, sitikusekerera. Koma mukayang'ana muona kuti ndi too late, akungosasatiza, sakuchita zenizeni, chifukwa sungangozuka lero ine pendili pano kuyamba umakalowa m'mashopu amwenyeka andani anthu obwera a Burundi ndione mapepala nditani apolisi ali pomwepo akungoyang'ana. Ndikuti pamenepo pali lawlessness, ndi amene akuichita encourage ndi abomawo. Chonsecho akuiwala kunena kuti South Africa malamulo ake constitution, lamulo lalikulu la South Africa linalemba kuti South Africa belongs to everyone born in South Africa and those that live in it. Amene amakhala amene munda inaka South Africa. Chomwe chimene uchitika mchongo yang'ana kuti kodi zolakwikazi tilimbikise chitetezo, anthu asamabe, anthu asamasute chamba, kaya asamagwiririre ana, ogwirira alangidwe. Koma ufulu owakuyenda mu SADC, malamulo mchigawo chakumwera ku SADC amalola kuti utha kukakhala dziko linali ankwezalamba ndikuyimisene kaye pompo pepani ankwezalamba polisi momwemo muli anthu amene akumapereka mavisa permit zokhalira ankwezalamba pepani ndikuyimisene kaye pomwepo. Pali Malawi wina ku South Africa amene line yake timayesa kumayagwira sopano. Ena aja awiri ali ku Cape Town, awa ndi aphiri ali ku Pretoria, ndi ali pa line ipa. Bambo Phiri muli bwanji? Inero ndadzuka bwino, noyo kumeneko Times Radio. Kunonso tili bwino. Inu ndi Malawi wochokera kuti? Ineyo ndi John Wilfred Phiri, watu ndi kumulanje. Chabwino. Panova ndili ku Pretoria, mtaoni pafupi ndi University of Pretoria. Tati fotokozerani nkhani imene ya xenophobia kumeneko ikumachitikanso ngati? Nkhani ya xenophobia iyi kukamba chilungamo nkhani ndonena kuti silipotazi ya anthu ifeyo amene tikukhala mu dziko lino tikukhala in the form of illegal. Chifukwa tikamalowa pa boda amatiuza kuti tikhale 30 days mu dziko linoli. From there timauzidwa kunena kuti isanati 30 days tikhala kuti tapindula. Koma noni ndi zinthu zimene zikuoneka kuti ndizosatheka kuchitika, chifukwa 30 days munthu sungakapeze ndalama ina ya transport kupita ku boda nkubwereranso siku lomwelo nzosatheka. Therefore anthu amalolera kuti masiku aja akatha akhoza kumakhala mdziko muno mwa illegal. And according to malamulo amanena kuti ngati walowa mdziko muno ngati uli ndi ndalama, you are free to go to home affairs of this country. Akapereka ukapangise mapepala amenewo ndi ma work permit, zichilolezo choti mutha kugwira ntchito South Africa. Yeah, so once you have a work permit ndiye kuti ukhoza kumagwira ntchito mosavuta. But it's like a lot of us timapanga refuse ukapangisa zimenezi just chifukwa ndalama zake ndi 2,500 rand. But 2.5 rand is equivalent to close to 500 Malawi kwacha ngati non sakulakucha molingana ndi rate imene kwende. Ndeno malo amene kukuchitika kwambiri zimene zizo ndi malo amene kuli ngati zimashaks. Mashaks tukamba kuti ngati nyumba zija mmaona zokoma malata chani. Malo amene ajawo amakonda kuchitidwa attack chifukwa ndi malo amene amachuluka ma foreigner kwambiri. 2,
ntchito zimene ife timagwira maforena zambiri zimakhala zosika mtengo kuyerekeza ndi aini ake. Oho. Chiri chifukwa chonena kuti timagwira ntchito muli pomwepo ntchito zake ngati ntchito zanji? Kuli ntchito mwachisanzo ngati ineyo ndi fashion designer ndi masoka ma wedding dress. Timagwira ntchito ndi ansonga. Komano ntchito yanga imene ineyo ndimagwira nati ndipange convert ku Malawi ukoko ndiye kuti ndikhoza kumalowa ma 2.5 2.3 million Malawi kwacha pamwezi. Komano pamwezi. Komano kuli ntchito zina zimene anthu akugwira ma 80 rand ma 120 rand, more especially in Joburg. Chifukwa mu Joburg ndi mmene mwachuluka anzathu akumangochi kwambiri. Ntchito zawo ndi za m'mashopo. Ndeno amagwira mitengo yochipa ndi aini ake akuno amadana nazo kwambiri chifukwa amafuna kunena kuti iyo ngati akugwira pa tsiku 400 rand ndikuti sobwerayo apezeka kuti akugwira ntchito pa tsiku 400 rand njolinga kuti izikhala balance. Koma ndi zinthu zimene zili zosatheka kwambiri. Therefore malamulo samatilola kukhala kunoko ngati mapepala athu sali valid ayi. Timayenera tikhale ndi work permit. Ngati work permit yako sinatuluke amakupasa waiver nthawi imene ukapangisa mapepala umakhala ndi waiver ijayi umatha kuyigwirisa ntchito mmeneyo ungafunire even utakumana ndi apolisi samalimbana nawe. Koma aphiri mufotokoza kwanuko chapafupi kapena chabwino nchiti oti munthu upite ukapereke 500,000 muone nayo ndikupeza mapepala work permit nkumakhala mwamtendere kusiyana ndikuti unene kuti uzisunga siupita kumeneko uzitumiza ndalama kumudzi ndikumakhala obisala ndikumakhala mothawathawa opanda mtendere. Chabwino ndichiti ndichifukwa chani Malawiwa samangolimbikira kupeza ndalama kuti akagule ma work permit? Chabwino nkuononga ndalama muthawi yochepa kuti upeze ndalama zina kutsogoloko. Vuto limene limakhalapo ndi changu. Ifewa Malawi ambiri timakhala ndi changu. Timati tikabwera kuno timanena kuti tizipase nthawi ikamakwana 2 years 3 years ndikhale ndapanga chakuti. Komano miperiod imene akakhala akugwira ndi mavuto akulu chifukwa ndalama zimene ukaomboledwe nazo ku prison kuja ukatenga maloya mwachisanzo ineyo bambo anga anazagwidwa kuno kweli. Komano I spend over 3,500 rand kuti ndipeze lawyer akawatuluse kumene kuja. Reason behind chifukwa mapepala awo anali osakwanira. Chabwino. Ndeno kwambiri zikuchitika m'madera amene akuoneka kuti achulukisa kwambiri anthu obwera. Ineyo pepani aphiri pali anthu ochuluka kuti tiyankhule nawo. Inunso munatifotokozera kuti muli ndi 10 minutes yokha inunso mfuna muthamangira kuntchito sitifuna kusokonezani. Mawu anu omaliza ndi otani amene mungathe kuwalangiza amalawi anzanu amene ali ku South Africa? Mawu anga omaliza ndonena kuti ndimafuna ndipemphe nawo even kwa amalawi anzanga kunena kuti chonde amene tili mu dziko lino la South Africa tiyeni tiyesese ngati tikugwira kaganyo kuli ma agent amene akuthandiza anthu kuti apeze maweva oyendera mdziko munomo. Koma sinanga amafuna passport. Ngati passport yathu ilibe zidindo tiyeni titumize passport ija tiyapeze ma transporter akatidindisire ibwerere tipangise maweva amene akufunikirawo kuti tiziyenda mu masuka. 2 tipewe malo amene akuoneka kuti akuchitika zinthu zosakhala bwino kwambiri tizikhala ndi anzathu tiziuzana zochitika information pena paliponse. Chinanso chimene ndimafuna kuti ndimalizise boma lithandize kwambiri SADC region AU ndi maiko ena amene amapanga nkhani zokhuzana ndi Africa iyi akhale pansi akambirane tonsefe ndife anthu ma African okhaokha. Atithandize kuti izi zomenyanazi zisakhale. For instance ndimamvesera ku Botswana ndi Zimbabwe they are now informing kuti akhoza kumapita ku Botswana kuja ndi ID yokha. Kulowaso mu Zimbabwe ndi ID yokha. Those things they are very nice and they are very good because it's interesting ndife tokha ma Africa okhaokha. Ndeno
ndingopempha kubomako makamaka awawa Chaponda, George Chaponda, the foreign minister ya Malawi. Yes. Ayesese kuti nkhani zizo akhale pansi ndi dziko la kuno akambirane kuti ife anthu obwera tisamavutike tonsefe ndife ma Africa okaoka. Chabwino. Nditokoze pondilola kuti ndikhale pa line ambaye akudalise. Inu zabwino zonse ku Pretoria. Zikomo kwambiri. Amene obambo Phiri kuyankhula kuchokera ku Pretoria ati ndi atulankhani athu amene ali pa line nde akudandaula anthu apa kuti khala ngati anthu atithawa anthu anali ndi chidwi kuti alowe pali pali sindikudziwa kuti namba ndani apa koma pali amene alilere ndani ndiyambe kudedza yes sabino kudedza ndi makosana odisona also akhalako ku Joni ena oti akumananso nazo zimenezi nkhani za nkhaza choyamba tikudziweni dzina chabwino tatifotokozerani mwina inu zimene munakumana nazo ku Joni komanso kuti vuto limeneli mwina nkulikhetsa motani. Ngati ndikumbukire bwino inali 2008 xenophobia yoyambirira ichi ife inatipeza nawo tili ku Joni kweni mandikhala ndi Cape Town dera amati Guguletu dera lovuta kwambiri la anyamata akuba kwambiri Guguletu imene ndimakhala nthawi imeneyo. Mwina nthawi chimene chinakupangisani kuti inu nthawi imeneyo mupite ku Joni chinali chiyani komanso kuti achinyamata panakali pano kuti tidzalimbikitsa zopita ku Joni kapena kuti adzibwera adzikhala chikongothu momoto anthu simungapangire zochita zoti apite kapena asapite ku Joni chifukwa chomwe chimachitika anthu chomwe amafuna ndi siku obiliwira tikanthauzana kuti aliyense amafuna kuti pa umoyo wake zinthu zizimuthekera ndi anthu akamachoka kuno opita ku Joni amafuna makapitolo pamene kumalawi kuno kuti munthu apeze kapitolo zimakhala zinthu zovuta oloti ukhale ndi bere wako umene wochita bwino kuti akuthandize povuta limona ndi boma lingapange motani. Boma kuti tinene kuti lipange motani tinamizanapo chifukwa likozo kunena kuti anthu ngati afuna makapitolo ndiye payenera kuti boma lipange njira yoti anthu azipeza zochita kuti apeze makapitolo awo. Chabwino apanso ndiyezenso ndi munthu wina amene anapita nayenso ku Joni kolero ikuonera kuti program ineyi yamayinganitsenje pa anthu amene anapita ku Joni tikudziweni dzina. Tinang'anira Ibrahim Patrick Kapango inenso ndakhalapo mdziko la South Africa zaka zambiri zapitazo xenophobia ya 2015 inandipezaponso. Mwina mutha kufotokoza kuti kodi zimenezi zimakhala ndi vuto lotani ligwero lake lenileni limene mayambisa limakhala liyani komanso kuti boma lingathandize bwanji kuti achinyamata ambiri asamapite ku South Africa kapena ku maiko ena kukagwira ntchito koma zizikhala zonse ziko muno kuti kwatita. Kuyamba zifukwa zambiri zimene zimachitisa zimenezi ndikozonera kuti chinga lichiwanda ndipo zilenga kuti ine ndi citizen wa ku Malawi kubwera anthu ena ake azipanga business anthu ena akuti simapangisa kubwera anthu azipanga kale osawunikira za mapepa lacho chimene machitika kuti munthu ukhale ndi permit ndichonena kuti wabwera passport yako ili valid you can apply for a permit koma ngati passport yako si valid ungapange apply permit ndi munthu wabwera uli ndi mwezi abale ako mwina akapeza kutali ukapanga permit ndi Pretoria chilo sonaiveje ndalama sonaiveje permit ukapanga munthu chaveje kuti autani aukhala kushapo by so doing masiku ake acha azikhala ndi ena sana zanena ku Pretoria acha kunena zoti kuseche kumachoka mwina mashakisi wakhala kwina kokhala kumatengera mbala kwale ndiso ngawa kale malo abwino eti mbala kwakhala malawi. Mwina pa zonse boma litani kuti achinyamata asamapite kunja ngati ku Joni kunakumana ndi mavuto kumakhala mdziko momono kumatukula miyoyo yawo momono. Boma la Malawi kapena ma citizens a Malawi silikonda dziko lake silikonda anthu ake ndi kuti tinene kuti boma kalipanga chani ndi chabodza zimene chiyo example imene nganayi ndiyoti ngati toyota isesapo kubwera uno kugwira ntchito ndikupeza zoti palibe chimene tikupenda zaka ziwiri mwina kuona zoti ngine kupheka zaka ziwiri ndisikucheka ndikupayaso kumene ugwire umene chaka chimodzi ungopeza kapita kuti amene andaoda tingine ndikande business Malawi kubwera pamene akasomusa akumenya chimtengo yoti ndi business yako sungapangika likoti pasoti upeza bese kuti ubwererabe ka business ikati wangulisa sona wina ubwererabe kutatu. Example andaku Zambia timoda nawo limodzi ngati panopa nasiya uche ndimagwira ku business logistics ndina transport amene kwandake ose aku Zambia songaona kutenga zimapero amaoda katundu wabwino koma afunse kaste mudziko lawo
ndi fair atajava ngapita kunoku dziko lathu amatimenya paboda po ndanda jambe chikuti abwera amabwererani ndi mavuto aku Malawi timangopita ku break timabwereranso chabwino dzina lichanso Ibrahim Padiyamba chabwino mmene ndimene ndachezera ndi anthu kuno kudedza zomwe kwambiri Imamu Wali kuchoka kudedza tipite ku Nkhatabe ngati Fales ukundimva uli pa line. Fales wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino ndainewo kumeneko. Tadzukanso bwino pepa kuti anthu ena akuoneka kuti achoka pamene unakhalapo kuti amakudikirira koma ngati uli ndi malayi mmodzi ingocheza naye mmodzi yemweyo chifukwa cha nthawi. Alright, chikomo kwambiri mina choyamba anthu akuziona. ine ndi Lucius John. Mwina taona kuti kujoni kumasenofudi gatatu koma ngakhale zilizo anthu adakali kuchita kuno ndi muna iyeyo mkuona pajani anthu ambiri akumapita kujoni. Okay. Chine chifukwa choyamba chimene anthu amapitirira kujoni kwambiri choyamba tikhozana kuti ndi peer pressure. The second thing tikhozana kuti Amalawi takula moyo timakhala takula moyo wambiri takula moyo kuchitika koma timasakasaka be destiny yathu kuti ndipati pamene tingapezere tsogolo lathu lowa ndi pachifukwa chimene timathomapeza kuti koma kuno mwina ndayava ndi apa koma sizikutheka koma si umwe anthu ena ake ali kujoni kuja anapita kalekale akukhala kumene kujaku olo ena akubwerako pa devotee ena akumapezeka zoti akubwera sizikuyenda koma mwina ine moyo wanga ukhoza kukhala uli kuti ndikayese nawo nkhani imati ndikayese nawo mwina ndinaliso ndikhoza kukhala moyo wanga uli kumeneko eya ndi the third thing ndimene ndikhoza unena ntonena kuti ambiri achinyamate imakhala tidziwa zoti ineyo nthawi imene ndikukhala moyo uno ndikukula kumene ndikupitira kundikhala ndi udindo oposa umene ndili nawo pano ndikhoza tenga listi ina iliyonse panopa koma zonga zingapeza destiny yanga ndikuti kutsogoloko zakhala pabwino pa kutsogoloko munda mphamvu zakhala zandithera komano sizakwanisa kusogera ntchito za hadi chani nthawi imene ndili ndi mphamvu ino bwanji nditayesera kuchita china chilichonse kuti ndipeze chani tsogolo langa ine malizo zamene ndikhozapereka kunda amenewo Kwambiri mkuona ngati boma ndani kuchepesa chiwerengero cha anthu ineyo kunena kuti boma lingachitepo kanthu I don't think kuti zingapite chito komano tinene kuti nzika za Malawi muno aino ake tiziyang'anirana tokhatoka kwa zimatopezeka zoti mwina wachinyamata wamba business pala anthu ena ake ali kutheka kupanga lichapo kuti munthu business yake khozapita kusogolo including ineyo ndili ndi business yoti ndimalana ineyo komano pala anthu ena kuti akhoza ndithandiza komano zinachitikepo sinaonepo munthu akubwera wachikulire kuti olo munthu ochita bwino olo azibale anga omwe kuti apanga apatu kusokera ichi tapanga chochi kandalama akatapanga lisa business yake koma magazi wa business mind business ndili naye sozoteri zikenekazi yambiri pauchibale kukhala ndi anzathu bwino akuluakulu amene timakhala nawo amene ajemetereko oyanika anyamata azipasa uphungu wabwino azipasa maganizo abwino komanso tithandiza pamene toyera foka osati boma lokha fuka zinthu zikachokera kuboma zimapezeka zoti akuluakulu omonda amene akubombereza ndinamva munthu ainake kuti kwaperekedwa ndalama za anyamata kuti anyamata ayambe mabizinesi koma ndalama zimezi ine sindizologulowani kwati koma ena amene akuti ndalama anazirako ndi nthawi yakalekale imene ndinamva zimenezo kuti boma limakhala ndi mafunding ena ake kuti anyamata zamasoizoiti komano sizikuzozoto ine imene ngaite bwanji koma ndalama zija kuti zimapereketi sindizoleko zimayenda bwanji ndikanena kuti kuboma zilakwisa koma anthu ainake tingamatani tingamakwanisa kuyang'anirana kuyambira makolo athu kanda azibale athu awanyamata ena akuenda ndamuti mukatalike kuchita koma mayi ndo takhoza panga nyinduku amakhala ali nalo sokoza kwambiri wayana mmenewo ndimene ndachezera ndi munthu amene ndali naye tsiku layo zoko kukhatali. Fales ukhale ndi siku lopambana ndipo uchoka ku Nkhatabe mphepete mwa nyanja kumasesereka ndithu timalizire ndi Yohane Simon kumangochi. Yohane ukundimva? ya ndikumva wanu pepa just 2 minutes tacheza nda Malawi kuti Malawi mmodzi akuti bwanji pa nkhani imeneyi potiso anthu ambiri amene amabwezedwa kumene kundi kupangidwa chipongwe ndi anthu ochokera ku boma limene la Mangochi. Donadi pano ndi Aspen Register Aspen ratanifotokozerani kuti mina iniyo padakali pano mambo posta chedwa pakuchitika zomwe pachizungu akuti xenophobia nzika za South Africa kumamenya anthu obwera South Africa kupatira kwa Malawi inu nkhani zotofenza muyiona bwanji umakhala umva kuwawa kwambiri ngamamva kuti azibalanga akuzunzidwa bizinthu zosasala bwino kwambiri chimene chikumandiwawa kwambiri nchona kuti kwathu ku Malawi kuno anthu aku South Africa alipo timakhala tikumana nawo palibe china chonse chimene timapanga ife choonesa kuti iwo angakhale moyo osakhala bwino timakhala nawo bwinobwino koma nchifukwa chani mayiko akwawo amatipanga zinthu ngati zimenezi
Yamva kuwawa kwambiri. Boma likuyenera kuti lithandize ochitapo kanthu kuyenera kuti ndikukhala odabwa kuti olo panopa kupita ku immigration kokukwadzaza anthu ngati kukubwera president. Kupita ku basi panopa ya ku South Africa, basi ya wiki kubwera yazaza anthu akupita Sokongo. Mwalo kwakuti anthu akuphedwa, akuvulazidwa, akupangidwa chipongwe, koma anthu akukhalabe akupitabe konko. Kuto ndi chani. Napempha boma kuti lichitepo kanthu. Maziwa olo anapiya akakhala kuti chokudya anapiya chikubwera, olo limathamangira kuna kapulumusa ana ake. Napempha boma kuti lichitepo kanthu. Tionesese kuti lithandiza bwanji kuti zimene zisapitirire. Muona ngati chikakamiza baya Malawi kumapitabe kumene konkhale kumavuta amene ndi chani. Zimene zikuyendera ku Malawi. Sizikuyenda bwino, anthu akuyesera kupanga mabizinesi yawo, sakutheka. Business lokuyamba ndalama yambiri kungotsika ndi moyo mmene ukuyendera. Cost of living is imene zikukhalira sizikukhala bwino kwambiri. Yazola kwambiri. Wayana palanthu angapo sindidziwa ngatibe ndi nthawi. Ayi ndithu nthawi yatha. Yohane Simon ulipepesere ndipo tathokoza kwambiri kuti unacheza ndi Malawi Modzi kuchokera ku Mangochi. Ukhale ndi tsiku lopambana. Umo ndimene tachezera ndi Amalawi osiyanasiyana. Innocent Mphongolo, 30 seconds tamaliza program. Ndene kuti nkhani ikuoneka ndi interest yambiri. Takanika kumaliza maganizo a anthu. Mwina tipangeso consider kutsogoloko kuti anthu tikambirane bwinobwino, komano pali zinthu ziwiri zimene zikubwera. Zikuoneka kuti mbali ya kuno ku Malawi pali zinthu zoti tikonze, komanso anzathu amene akukhala ku South Africa palinso zinthu zoti kumbali imeneyo akapitanso kumenekonso akonze. So ndi nkhani yona kuti tayiyamba koma tikambirane ndithu, komanso mwina timve chokera kwa anzathu a Foreign Affairs kuti atiuza motani, mwinanso ndi anthu amene amayang'ana kuno za ntchito, tione kuti tipange motani. Tingonena pakuti alipo ena ambiri amene alemba pasamba mchezo Times 360 Malawi kuti zimene amanena aphiri aku Pretoria sizoona kuti sunga kapange work permit kumeneko makamaka ngati ntchito yake ili imene ya mashopu mu akuti ayi, komanso mtengo ujana chula wa 2,500 somewhere there ama susana nawo kuti zimene sizoona. Nde timangofuna ndithu kuti tichite clarify pamene pochifukwa mulipo ena ambiri amene mwayankhula pa nkhani imeneyo. Koma chachikulu tithokoze Innocent Mphongolo amene wakonza programu iyi, tithokoze Amalawi ochedwa amene ali mdziko la South Africa amene tinayankhula nawo mpulogalamu iyi, Dickens Kazembe komanso Ernest Kalimanjira. Tithokozenso Joe Piri amene anali ku Pretoria, akazembe ndali Kalimanjira amene ali ku Cape Town, ndi komanso Robert Mkwezalamba amene anali mlendo wathu kwa nthawi kochepa mpulogalamu iyi. Ndatola nkhani anthuso Imamu Wali kudedza, Yohane Simon kumangochi ndi Fales Tambo ku Nkharabe. Pamakina panali Christopher Nkosi. Mpaka na lolemba pametiza bwereso ndi programu ina ya Kulinji ine Mayana Chunga ndikuti mukhale ndi tsiku lopambana. Bye bye. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani yako tia kuti baji kuti usaruka kulirabe nanga osolora ledesi yao deja chirugu kochuyenda panji nanga ngati zonyatisa sikulijani kumboro pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri house kulinji nanga ochuta mwadzuka panji Nagata ziledi okuburiyadi Okulinji Tikudalira ino Okulinji Amalawi kulinji